Bajing tabir ba khoi puno ko MS TV na taramna ukchabagal loyana Brajesh Kumar na khurumjari ngasigi maru pauda Loktak Lake Front ngasi Chief Minister and Birena Sangakre Agnibir Kunithoi taramna okre Groundwater Development and Management Practices haiba hiramda training program pangtokre Polythene Saikhaibadagi Sapananaba Sarpans Faruk Ahmad Ganina Polythene Komjinduna Purpasingda Sanagi Amadi Lupagi Sandexing Pidana Pugning Toward Crate Loinana 9 aside state level village wise open football tournament 2023 winner Janta Football Club na Oikre Mapung Oyapau Lovirasi G20 Lebak Singna Lakpa Matamda Loktaki Pazaba Miamna Uhana bagi Pandamda Loktak Development Authority Yang Makada Sendra the Sembat Sagat Liba Loktak Lake Front Nasi Nongtomam Birena Ribon Kaktuna Sangakre G20 Mifam Gamari Lenana Moirang Kuno the Sembat Sagat Liba Yang bagi Kongsat Lakiba Nongtomam Birena Nasi Loktaki Sendra the G20 Lebak Singna Lakpa Matamda Loktak Part Ki Pazaba Asi Mapung Fana Yengba Panganaba Mapam Asida Loktak Lake Front Asi Hangdokpani Hai Wapam Thamki Ngasi Thoram Aduda LDA gi Chairman M Asni Kumar Moirang SC gi MLA TH Santi LDA gi Project Director L Bhagaton Saruk Yaki Manipur da Aero Sports Hot Air Balloons gi Chapchaba Mapam Ama Khangdok laga Semgat Pahorgani Haina Manipur gi Chief Minister Nongthoma Birena Phungdokre Mapam Singasi Hapta Ama Supna Phubalagi District Sports Complex Ground da Chatharakpa Ahanba Northeast Aero Sports Hot Air Balloons and Para Motors Festa 2023 Lotion Bagi Thoramga Mari Lenana Chief Guest ki warol da haikibani Mahana Makata na haikibada Lamdam Asida Indian Army na Law and Order gi phibam phagathan bada Chawna Mateng Pangduna Ngasidi Tangdu Leitava Lamdam Ama Oirakpa Asiga Iroinana Tourism da Mejeng Thamduna Asigumba Makalgi Aerogi Thabak Tasu Mapal Lamdagi Amadi Manipurgi Aero Masanada Pamjaba Myoy Kyagi Pogning Singsin Pham Athubada Permanent Oina Semnanaba Hotnagani Masigidamak Mari Leinaba Singa Tanarga Taunanaba Hotnagani Haiki Masigi Thoram Aduda Sports Minister K Govindas PCT Minister Sushil Dro Moirang SCG MLA TH Santi Rajya Sabha gi MP Leshemba Sanajauba LDA gi Chairman M Asni Kumar Amadi Babina Hospital and Management Group ke Chairman Dr. Dhavli Amadi 59 Mountain Division Brigade Shankar Tiwari Saruk Yaki I would like to request one thing. Why we should not have a permanent sport? Why we should not develop it? Our honorable sports minister is here along with me, and army personnel is here who are taking keen interest, and from the fellows from the Punjab also here. Why we should be in the foothills? Foothill में इसको एक जगह बना के इसी तरह से permanently, continuously जो इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है, एक suitable area देके वहीं पे एकदम first class permanent structure बना के इसको regularly annually करना है. Manipur ki Chief Minister and Birena ngasi Chief Minister ki Secretariat ta Pangthokpa Thoram Amada State Asidagi Agnibir 2022-23 gi damak khalak laba nahakuni thoibu taram okre ngasi ki Thoram aduda Public Health Engineering Minister L Sushil Dro Rajya Sabha ki MP Leshemba Sanajauba DIG 22 Sector Assam Rifles Brigadier Bikram Saini Amadi Atai Army Officers Singsu Saruk Yaki Agnibir Recruit Singh bo Chief Minister and Birena Puning Thawaladuna Makoina Lebak Asigi Seba Taunanabagi Khudong Sabadu Panglabani Haiki Chief Minister na Makha Tarduna Kangluki Oiba Wakal Thadok Laga Makoi Amata Oina Jati Asigidamak Tabak Taunanaba Haiki Bagaloina Makoina Agnibir Singh Oinanaba Tabak Tawagi Matam
loirba matungda state asigi government ki job recruit tawbada khudong saba phangangani haibagi thajabasu piki agnibir naha singbu pre recruitment training piduna selection phangnanabagi lambi yapi bagi damak brigadier Bikram Saini busu chief minister na thagatpa phundoki hagolakliba naha singbu Indian Armed Forces da agnipat scheme gi makhada recruit tawduna Indian Army bu hena mapangal kangkhat hannabagi lokhalakliba Prime Minister Narendra Modi gi asan ba mityang busu chief minister na thagatpa phundoki youth singsibu army ni har ga chen bang amboi ngam da boi na you see masal lumba yadre ba aduna noigi yamna tenure roiba matam sidai da khalla kan da madugi desk ki dam ka sacrifice obong amba anything tobong amba adugi matam du da army da thamaga then madu loira kan da noigi state ki da khangde amagi da khangde natai sa noigi thabak amu phangan na bani honorable prime minister yamna vision yoba magi kanoni system ni magi planning ni mission ni Bisnupur District Police ki Commando Kangpu amana nupa ama heroin powder kg ama gram chani ga yankai ma toiga konan fare hari farabat nupa asi Chandel District ki Foilet Village dagi ngamkholet lungdim sahi kuthani thoi apokpa hol khulun lungdim ni image tv na phangba pauda Bisnupur District Police na khanaba pau ama phangbadagi SPN Hirojit Maitai ki pauta matung ina Bisnupur Police ki Commando Kangbu na Tera urak mapada asat ok sing sek to bugi thabak chathaki check to ringaida lakpa registration number MN01 AG7875 thaba jeep compass ama khamduna check tawrubada tongan ba sapon cap chamaga subna amada haptuna purakpa heroin kg ama gram chani yankai mathoi adu phagat pangam kibani hari tanja adu hayengdagi horgan numit humni chupna Chathagadoriba G20 Summit Kamari Lainana Bisnupur District ki Moirang Khunau da leiba Sangai Ethnic Park ki phibam yangsinba lakiba Chief Minister N Biren MP Laisemba Sana Jawba amadi Works Minister Govindas Konthau Jamna thengnaki Chief Minister Biren na Bisnupur Police pu ngasigi drug phabagi thong adugi dabak thagatpa phogdok lambada nadra war on drugs ki manungchanna security personnel singna ayuk nungthil numidang khaktana chathariba drive pusu thagatki Amarom dasu Indo Myanmar ngamkai lana Myanmar romdagi pusilakpa foreign liquor tongan bamakal gi beer sing amadi kwa supari na sing ba polam kaya ngarang noalamdai anganba ayupung ta amaga minute kontra tabada mga suba sam rifles morena phare hari farba polam sing adu ngarang numidang athengbada customs preventive force moreda kusinakre hari Government of India ki Ministry of Jal Shakti Central Groundwater Board Northeastern Region Guwahati na sinduna Groundwater Development and Management Practices saiba hiramda Tier Ahum Training Program ama ngasi Kaksing District ki Angansing Eco Park ta pangthokre training program hawdopagi thorom aduda Minor Irrigation Department Manipur ki Chief Engineer Ice Brajendrona Athoiba Mitung Central Groundwater Board Northeastern Region Guwahati ki Regional Director Suresh Chandra Kapil na thorom mapu loinana Thambal Marik College oina Manipur ki Principal Professor K.S. Mohan na akhanaba mitung oina saruk yaki Harum aduda athoiba mitung ki warol piraduna Chief Engineer Ice Brajendrona Hai Manipur da haukiba thamari manga asida nong tadabana maram oiraga Pat Turel Pukri na singba ising kangsilaktuna hojik miyamna thaknanaba ising khak natana phiju phijam taunanaba ising phangdalbugi awab mayoknaba horakliba asida ground water asina maru aiba ising phangpham ama oigedoribani adu Manipur da ground water asi phangnanaba hotnabada technical gi oiba khudong sadaba khradi mayoknari masi technician singa Tanarga solve tawbagi mathau tai haiba ofam kaya phongdopaga loinana Manipur miyam gi aifananaba Government of India gi Ministry of Jal Shakti Central Groundwater Board Northeastern Region Guwahati gi makhada paikhat payaba thabak thoram sing paikhat pinanaba Regional Director Pung Chinki training program asigi technical session da importance of groundwater and issues and management haiba hiramda PhD Manipur gi retired Geophysicist Dr. K. Rajan, Manipur University ki Dr. S. Manichandra amadi Dr. R. K. Singkhaina guest speaker sing oina wangangki donana Central Groundwater Board Northeastern Region Guwahati ki scientist sing na resource person sing oina groundwater scenario of Manipur
Kakching amadi ground water quality issues in Manipur haiba hiramda PPT video short film demonstration yauna miyam punna wakal taminaki. Groundwater is also one of the main parts of the resource of water. So we have to search where water is available in the part of the Manipur. So there is some technical issues are there in Manipur for say digging of tube well and somewhere that should be technically problem. We should solve with the technical persons, etc. We can solve those issues are having in Manipur. Manipur ki saknairaba educationist ayiba amadi kunai asigi chakot thoram kayada chawat thodang loromba oza Nauram Gandhar Singh lekidre masagi sahi marfum doirom sukre mahak masagi anaba amana maram oiraga ngarang lekidabani oza Nauram Gandhar lekidabada Sahitya Seva Samiti Kakching members sing na awaba phongdurukli ngasi Kakching smak lekai de leiba Samiti ki secretary Katimib Joy Kumar ki yumda ngasi pangthokkiba awa phongdokpagi mifamda tenkiba members sing na lekidrabagi thawaina Mapugi Lekol ingna signal Lunabgidamak minute and 2 minute left to Nathonijaki. Sahitya Seva Samiti Kakchingi, Thorom Kayada Saru Yaramba, Nauram Gandhar Singh, Kakching Wari, Kunjai Lekai, Laishangbam the Poki, Aduga Hosingna Kakching Paji Lekai, Ayangbung Makarau the Home Duna Leki Ozasi, Kamatpur College Kakching, Linkat Lakpada, Sowathodang Loki Bagaloina College Asigi. Ahanba Oza Singhi Manung da Sama Oiki, Oza Gandhar Asi Kamalpur College da Vice Principal Oina Sumatam Kara Lerami Tungda Thobal College, Hill College Dadubi, Nambol El Sanoi College gi Principal Sing Oiki, Mahak Nambol El Sanoi College da Principal Oina Thabaktagi Pothaki. Oza Sin Lekidabasi Kunai Asigi Achobo Mangjaba Amani, Ozana Lekidabada Imung Manungna, Tengna Horiba, Awabadasu, Samiti Asina Saruk Yarakli. District Sports Association Kakching nan su DSA Kakching ge live member oibata natana association ge ex president oiramba oza Nauram Gandhar Singh na laikidabada thamoi shokna awa phongdorli oza sin laikidabagi awa phongdokpagi mifam amangasi ayuk pung mapalom tabada DSA Kakching ge office ta association ge executive committee member sing na saruk yaduna pangthoki mifam duna saruk yakiba sing na minute ani to minute lep ki amari laikidabagi thawaina mapugi khoya khada ingna signa lairunaba Thoni Jabaga Loina Laikidrabagi Umanongi Awabadasu Saruk Yaki Nasi Mifamna Laikidraba Ozasina football Masanabu Sabat Anabudabak Hotnaramba Tabak Singbusu Singtaki More Hospital Gita Taret Suba Foundation Day Haibofam Asi Aran Bani Amadi Hospital Asigi Lamgi Pata Mankre Haibofam Asi Laibak Tibani Haina Meitei Council Moregi Advisor and Pulindrona Pongdo Kre Wapam Asingasi MCM Office Pangtokiba Paumi Singa Unaba Mifam Amada Mahak Pungdokibani Mahak Namakata na Hai 50 bedded Mori Hospital si 1998 ki matam adugi Health Minister Morung Makunga Amadi Health Minister Dr. Kiroda Yauna Hospital Sanana Bagi Urep Uyung Tamkibani Hari Hariba Hospital asi Sanana Lam asi Moregi Anganba matamda Taramba Mitei Ipa Ipus Singna Kanbiramba Lamni Lam asi Mahiroi Look Amagi More branch ki Office Sananaba Pibiramba Lamni Adubu Mahiro Look Asigi Lam Asi Hospital Sananabagi Dabak Tabak Lakpada Mafam Sai Haduna Matam Adugi Mahiro Look More Bransky Hanagi President and Thoibaga Matam Adugi Health Director Dr. Kerodaga Punna 1998 Pata Semlo Matung da Gip Dit Taunaki Amadi Hospital Asi Ngasi Sahi Kunmanga Sukre Adubu Hariba P Kiba Pata Adu Health Department na Mangkre Haiduna Ngasi Dagi Tha Taruk Tet Mamang da CMO Technopal Dr. K.S. Gozen na Lam Asigi Demarcation Taunanaba Imphal gi Settlement Department ki Miyoi Singh Kauduna Demarcation Tauhan ki Makata na Nauna Pata Process Taunanaba Haiduna Ay Isa and Pulindroga Additional Health Director ga Unaki Loina Pata Process Taunanaba Sign Taubiu Haibada Planning da Pikre Haina Sign Taurokide Pata Semnanaba Settlement ki Officer da Satpiduna Health Department na Pata Loksin Biu Ngarang ki More Hospital ki Thoram Amada Hospital Asita Tret Suba Foundation de Haiba du Aran Bani
kunmunga suwa foundation de haigedabani haina mahakna haiki aduga hospital asigi lam asisu moreda leiba mitei furupna kathokpani haiba asi phongdok haningi haiki amaromda matam adugi mahirul lup adugi more branch ki former president and thoibana phongdorpada ngarang pangthokiba more hospital gi thorom amada hospital asigi mapok numit chahi 33 suri haikiba opam asi laibak thibani matam adugi more gi ahallaman singna mahirul lup asigi office sanana bahaiduna bibiram mi adubu matam gi matung inna haksel gi ana layang sangna hena maru oi haibagi wakhalonda miyam gi damakta khanduna health department ta kathok chakhibani adubu hojik hospital asigi lam gi pata asi health department gi mingda leitre haiba asina achumba oiram labadi mahirul lup asigi more branch amadi miyam gi damak laibak thibani haina mahakna phondoki G20 befamga mari leinana nambol faudna chatliba tidim lambi mayaida nauna saba welcome gate amada thokiba accident da sagolbal united fc gi player ama laikhidraba matung numit aduda sokiba atoppa miyoi adusu laikhidro miyoi asi kangpokpi district ki gamnom sapurmaina village taki pauboilen allies boilen kipgen sahi kun apokpa lunminlal kipgen ni mahak asi thasigi trani thogi numidang pung trani thurum taba matamda accident thokpadagi rims ki ICU da laikan raba matung ngasi nualamdai da laikhidabani panba yabadi laikhidraba pauboilen asi numit aduda sagolbal united ki maming lerba football sanaroi lunminthang hawkip ka loinana bike amada suchanpurdagi imphal tamna lakpada nambol area ki lambi mayaida nauna saba welcome gate amada thomjinduna accident thokpadagi tamthina soktuna rims hospital da aru film da laikan aduna lakibani laikhidraba pauboilen gi haksang adu rims ki mokta postmortem tawraba matung aroiba mathau mangam pangthoknanaba imung manungna lawkhre pauboilen gi asiba haksang lawwa amadi aroiba mathau mangam pangthokpagi thoram aduda kuki frupki tongan ba CSO kayasu saruk yaki nungsinaba nupiga chatminna khraga sina phangkiba kwa kaitel konjeng awang laikai dagi akoijam nonganba allies egingi asiba haksang ngasi rims ki mokta postmortem tawkre postmortem adu kangpokpi district ki executive magistrate kangpokpi police JSC amadi imung manunggi mihut yauraga video cover tawraga nukthil pung anirom tabado matamda tawkhibani panba yabadi laikhidraba akoijam nonganba asi tha asi 13 da mahaki nungsinnabi nupi amaga loinana koiba chatkhraga mathangi numit tang 12 da kangpokpi police station gi manungchanna changobungda sina phangkibani loinana misi asi singna ningai oibadagi yung manung amadi laikai miyam JSC semduna mihat asigi achumba asengba puthoknanaba asi baksang lauduna khongjang sangsinduna lakibani amadi police ki maikaidagi su misi asiga mari leinana miyoi khra pharabasu hojik phawbagi oiba investigation loidri haiduna sabchaba report adu miyamda khangandana leibani amromda postmortem tawwa adugi matangda JSC gi convener TS asalatana nunganba gi asiba haksang ngasi postmortem tawriba asiba haksang launanaba tawba nate masi hojik chathariba investigation gi damak thabak asi henna khumang yangsinadaba amadi kuislaklaga khudam changdam mangkiba yabagi chingnaba leibana postmortem asi tawbani asiba haksang gi aroiba oinadi mihat asigi sabsaba langla langjin adu pothoktriba fawba laukhiroi maram asina hiram asida laingaki mari leinaba singna akanba mityeng sangduna mara leiba sing sabchana cherak pibiu maduna taba tarbadi jesina leibak miyam ga loinana akanba khongjang kya sangchinnaba sem sare hairiba khongjang asida lamdam asigi miyam CSO singnasu sogatpiu haiki Chief Minister की पुकनिंग सिंसिंचरी अथुबा तो मिहात पतो पुथोकपियु अखोइदी ऑनरेबल ना होनबिरी से यामना नुंगाइजै अदुबो अखोइगी थमोइदा हाइदी लैत्रिबा कौबनिना पेनदबा अमदी थाजदबा अखोइगी थमोइदा तुम खाउजरी अदुना अखोइगी मणिपुर की पुनमक्ता लैरिबा चिंगतम अदगी क्लब ऑर्गेनाइजेशन सिंग अदगी लैबिरिबा खुदिमंग इमाइबेल सिंग CSO सिंग अदगी अखोइगी सिविल सोसाइटी खुदिमंगना हाइरिबसे अखोइगी JSC की माइगीदगी लाउथोचरप मतमदा पुनमक्ना मतेंग पांगबियो हाइदना इचासी मतंगदा मियाम ख्वाइ तरागी मफमदगी ममा अमा ओइना चरहि फिगाउसाना
ꯅꯤꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯃꯛ MPEC ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯂꯧꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ Federal Students Organization of Kangleipak FESOC ki ahanba mapok kumon ga mari leinana nomagi bagi thorum ama ngasi JNMC Blood Bank ta pangthokre FESOC ki miyam gini haiba Team the Blood Bank Center JNMC ka kusamnaduna pangthokkiba bagi thorum aduda lup asigi nupa amari nupi thomi yankhairom na ki ba aduga mari leinana FESOC ki President Ningthauja Rameshna lup asigi ahanba mapok kumon ga mari leinana pangthok liba bagi thorum asi makhata nasu pangthok khigani haiki Sijinadraba plastic wasting pangsai chaina hundokpa amadi isingda thadaduna khungangbu imot na thambadagi kannanaba Hiller area da laiba khungang Sadiwara gi headman Ganina anauba thabak ma hodokre Sarpanch Farooq Ahmad Ganina Polythene quintal kun purakpa da sanagi seljek gold coin pidana khomjili quintal kun purakpa ngamdaba singdana lupagi seljek silver coin pidana miyambo puning thawali mahakna haikibada government amasung administration na lun nana thamsi haiba wafamda aikoina su angamba tawduna mateng pangpham thoi west polythene khomjin dingaida miyamda ganina kom tawraga arem khak sing adu thadanaba haiki adum tawbaduda polythene dit tumngamdabadagi mahakna polythene sing adu khomjinnabagi thabak horakhi youth club ki volunteer amadi ama oiriba Mosin Amin Kauba Mui Aman Haikibada Hokiba Sahi Amadagi Tabak Asi Sangsilakpadagi Pumon Onba Mapurakle Gani Gana Wakalon Anantanaki Atay Kungang Sing the Su Hodok Nanaba Tabak Local Agani Haina Assistant Commissioner Development SCD Anantanak Riaz Ahmad Sahana Haiki District Aduda Compost Pits Lising Humpukak Su Semle Haina Su Makataki Sanabagi Pau Sora Makha Development Club SMDC Sora na Sinduna Sora Makha Lekai Ground the Team Kunna Saruk Yaduna Sahi Asigi January Taramngadagi Satharakhiwa Marisuba 9SI State Level Village Wise Open Football Tournament 2023 gi winner Tentha Football Club Tentha na winner oikhe ngasi sanakiba final match ta Tentha FC na Aris FC Aipokpu Panjal ani amada maithiwa pidna winner oikibani Tentha FC gi Panjal Singh adu ithoina 3 suba minute ta aduga Govindas na kuntha 3 suba minute ta Panjal amamam janki aduga maithi horaba Aris FC gi Panjal aduna Anasna 15 suba minute ta chankibani tournament loisinbagi thoram aduda Muhammad Nazimuddin Upadhaksya Kakching District na athoiba mitung Muhammad Mukimuddin Pradhan Palegram Panchayat na thoram mapu Kakching SG MLA Bayanglambam Rameshwar gi loinabi Bayanglambam nungsi amadi saknairaba mioi kayana akhanaba mitung sing oina saruk yakhi All Jiribam Sports Association AJSS na sinduna mamang tha January gi kuntra dagi hauduna Jiribam High Secondary School gi chanabungda Chatharakhiba Komapan Suba KC Malik Memorial Invitation Football Tournament 22-23 ngasi sanakiba aroiba quarter final match da Chiru Sporting Club na Ichel Club pu goal mari amada maithiba pidna Chiru Sporting Club semi final sangkre District Sports Association Kakching Makhada Sena Athletes Organization Kakching na Sinduna Kakching Wari Kunjampal Ground Satariba 18 Sena Cup ki ngasi sanakiba match da Sau Kakching na JA Kakching bu Panjal Mari Soino da Thoikre Sau ki Panjal Singh du jersey number 5L Ronit na match ki minute kuma thoi jersey number 9 Salatur Rahmana first half loibaga minute kuma ga ahappa minute ani jersey number 17 Rishi Pukhrambab na minute nifuni pain amadi jersey number 11 SS Srinivas na minute huma thoi chappada sanki hayang February 30 ki nungthil pung ani makai tabada KFC Kakching amadi Aifa Irengban anina sanagani aroibada moropa amuhanna Loktak Lake Front ngasi Chief Minister and Birena Sangakre Agnibir Kunithoi Ram Okre Groundwater Development and Management Practices Haiba Hiramda Training Program Pangtokre Polythene Saikhaibadagi Sapananaba Sarpanch Farooq Ahmad Ganina Polythene Khomjinduna Purakpasingda Sanagi Amadi Lupagi Sandeksing Pidana Pukning Thuatkre Loinana 9-a-side State Level Village Wise Open Football Tournament 2023 gi winner Tentha Football Club na oikre
ngasigidamakta paudam pijaba matang asida loisinjare midyang tabiraba khwai punappu amuka hanna khurumjari.